Hi guys, nung khoroksa YouTubers eba nini YouTube channel tongo ba nung YouTube channel chalogoi tongo hangkai nung OYT studio no saimanani dorkar hangkai singtini saimanai OYT studio tamo tei omono bahai ke use khainai joto details so singka hangkai saimanlainai nga friends OYT studio no saimanani sikang ang no kaisa kok sana musungo nung YouTube success nani musungo hangkai nung YouTube video upload khaima simi bai YouTube nung success mani manglak tamni hangkai nung o jagao srungna nangnai bahai ke YouTube channel no growth khainai bahai ke description title tag rok no bahai ke kaham kai rinai tei o jagao thumbnail bahai ke kaham kai phunuknai so omrok no nung o jagao kaisa nung o jagao srungnani nangnai aboni bagui ano channel no subscribe khai tondi tamni hingka ang o channel lo YouTube tips no tui mang besirbag video upload khainai tei norok no phurungnai copyright claim YouTube ni copyright claim tei copyright strike omrok belai kheno khatarnang YouTube ni so omono tui rongo sing tebo bwskango saimanlainai phaidi hingka friend chong sing saimanlainai YT studio mane tamo YT studio wngkha omono sing YouTube studio bo hino eba khe sing obono tei kaisa creator studio bo hino so YT studio o jagao sing tam khaiman hingka hangkai o jana hoite nung nini channel no analyze khaimanai bahai choli tong nini channel growth da khaina thangtong bwskango tei nini video growth da khaitong sing obono tui sing kwbangma no sing o jana hoite sing analyze khaimanai tei nini description title tag rok no sing edit khaimano tei thumbnail rok no sing teisa change khaimano yang tei YT studio tui tei o jana hoite kwbangma comment omo hai comment rok no kwbangma jinis rok no sing o jana hoite manage khaimanai comment rok nung reply khaimanai buini so o apps hingkai omo hai nung nini bagui onek helpful wngnai tei nini onek time bo safety wngnai tamni hingke sing Chrome bo thangui o jagao sini kwbangma YouTube ni je setting rok no wngko khaina hingka hangkai change khaina hangkai sing kisa somoi nangthang hingkai yang tei hingka hangkai nini je kam tongmani nung obono phat nung khai mano friends o hingke tabuk phano norok o YT studio no nahajagya hingkai tabuk no Play Store thangui download khaipaidi tamni hingka omo nongni bagui belai no helpful wngnai hingke bwskangni video sing nalainai o YT studio no bahai ke analyze khainai ang norok no pura practically ani mobile screen no ang norok no khai phunuknai tei bahai ke wngko video ni je comment rok no reply rinai tei thumbnail tag title description o jani kwbangma setting rok no nung saimanani dorkar so sing omono tui bwskangni video o sing saimanlainai obono tui no hingke tinini bagui asung no video no sajak hangke like khaina tapokdi tei nongni fans rok no bo share khai di tei nongni kunu sungmung tong hangkai kunu doubt tong hangkai o video ni tola comment khai singdi tei tinini video bahai wngkha norok comment khai sadi malainai next video o